CM long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Tumai khapangni takhuk tai bukhuk song, ang tini haino hai phai sok phaikha twi Wandal amchai, Komol Chudhuri para o, tamoni himala, social media haya khe ba media rok o awai wngwi tongmani Tipra Mothani warrior rok, Tipra Mothani sengkrak rok, government form khaimayani bagwi twlwk twlwk resign rwlaikha, twlwk twlwk Tipra Mothano yakarwi kubun party o thangwi tongpai hwnwi omo hai kothoma achai tongmani yagulo. Ang tini jorani news ni kothomani bisingtwino norok srai srai mangpili nuknai, srai srai kothoma sai manai. Ang thik phai sok paikha, cho Poddo Murasing ni nogo ang phai sok paikha tini. Tamoni himala, Poncho Poddo Murasing bono joto sai mano, bo wngkha Tipra Motha YTF ni General Secretary post o tongo Central ni, Central ni post obo kom ya, tamoni himala ancholik party ni bisingo phan gwnang, shoktisali jotoni kokno tabuk wngkha Tipra Motha. Tipra Mothani bwkhaktwi bo tam bagwi resign rwna nangkha, tam bagwi post yakarna nangkha, oboni kok lam salaina bagwino ang khachik sok paikha jorani news boni nukhungo. Norok twlwk twlwk nai tongdi, jorani news ni kwbwi mangpili norok nuknai ang boni thik boni thai, boni tongmani jaga, boni nok, o jagano ang phai sok paikha, bo bai kok lam sanani bagwi, norok kwrwngwi tongdi, norok khwnai manai boni khuktwi. Tipra Motha phaikha. Tipra Motha phaikha. Namaskar. CM long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha! Tipra Motha long live! Long live, long live! Sir no puila no lamsogo. Hambai, Jorani News ni ani dada no. Haste o hai khe ba Tripura haste o ancholik party kaisa no phan gwnang Tipra Motha bubagra bai twiduljagwi tongmani yagulo. Tamoni bagwi General Secretary post YTF ni nini tongmani yagulo nwng o post kaham, kuchu post no yakarnani nangkha, kwbangma haste ni lukurok kok achai tongkha. Actually, naidi, kaisa secretary ni post mani onek post ni onek dam tongo ebong sorman tongo. Sei sorman no rokha khlainani thangkha hwnkhe onek kisu, ang jodi field o thangkha hwnkhe onek kisu problem no phaio. Phaio bolte ang nijibo sak chaya ebong ani field ni onek kisu phone phaio, onek osusto borok rok tongo. Hwnkhe a jaga o ano sao norok le central leader ba post bo twi tongo ba kisa chwngno help khlai di. Actually, mane field rok thangphuru? Ao, field rogo thangphuru khai omo hai, omo hai wngo. Hwnkhe lukurok sao. Ebong idangni bisingo i ang resign rwna swkang bo ano khoroksa ani ayangni no, ani case no kisa withdraw khlai rwdi, norok ba central committee, YTF ni tongmani ba. Hwnkhe chwng to case rok ma chawi nai birman chakha election ni swkang. Hwnkhe norok hai borok neta tongwi omo hai case rokno jodi kisa misa nai rwmaya kha hwnkhe ang bahai khe obo wngnai. Hwnkhe ang abono report bo rwkha, chini high level o report bo rwkha. Actually abo nai bo tongo, abo nainai khe chini constituency, ani constituency kha Matarbari constituency, Matarbari constituency o je batainai chini takhuk Birolal Noatia, bo nai tongo, bo jothesto kisa misa nai tongo. Hai phano boni babu osusto, boni babuno trangwi phaidrop se. Boni babuno baire treatment khlai ri tukha, o case no hai phano bo kisa deal khlai tongo. A jaga o bo haino ano bo amo hai khe news o nugwi ano swkang phuru ani Google Pay bai khe bo ano 4000 rang chubakha. Ano sao, "Da Poncho, nwng o bai kisa treatment khlaijagra di, aboni pore nangkha khe ang salai tongano," hinwi sao. Acha. Hwnkhe nini puila o se swngna tongmani nwng bahai tong se sagra di. Ani direct swng rijak kha. Ani to sak elno ekdom chaya, nwng to phai nuk phai kha ani nok rok nai di bahai jai khe tong. Ang tini bai ani bwsa class 8 o pore o, 13 bosor ang oro tongo. 13 bosor tongmani yagulo bo ani nok huk nai di, ang kunu kichu manya. Ang tini isi 13 bosoro ang ancholik dol khlaikha, age IPFT, tak Tipra Motha ang khlai tongo. Ang belai kheno jati dophano ang hamjago, jati dophani bagwi samung tango. Ang haini bagwino ang tini jati dophani bagwi srai srai khe samung tangnani nokhorjak. Hai phano ani sak chayani karonwi ani post no ang resign rwui ang tongrakha, ang kisa nogo achuk sinai hinwi tongrakha. Aboni pore jodi sakrok khangpang khe ba buptuyong situation no nainai, kamrok ma khainai ta. Acha, nono do Matabari constituency o mane thor thor kwlwima haino ekdom norokni activity buino prochar khaimani, buino sama rok nukmani, hwnkhe public rok bo aswkno norokni phasingo support tongo. Nini omo hai resign letter rokno nugwi, amchaini nini constituency ni borok rok ki ki accept do khaina? Tamo wansok, tamo salaikha party bo? Emne to Party bai salai da nang ri na nini sak sak? Na, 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 ang party bai emne kunu kichu salaijak ya, ang bektigoto no ang ani post no ang resign rwkha. Resign rwkha bolte no ani post no tabuk apatot yakarwi tonkha, ang haino party o tongo. Emne ayang je Matabari constituency je nwng jaga samung khai ako, borok khe ki nono accept da khai, mane omo hai rima rok riya kha tongo, amo hai rok kunu kisu? Na, borok to ano kichu saya, ani sak saya, ang borok no saka, ar borok bo sao toma hinwi ani ayang borok, nwng jodi aswkno post ni mote daitto khlai maya khe nini post yakarwi nwng tong di, ang hai jonosadharon hai kheno tong di, abo belai khe chana hinwi ano khoroksa phone khlai saka. Nini karon main reason la tamo post yakarmani ekdom main reason? Main reason omo ani sak chaya, ang tabuk durai maya, meeting siting thamya, karon meeting o thamya khe phone khlainai ani local ni borok koyekjon tongo, ang hopan borokni bumung mention khlaiya, borok ano phone khlai sao, norok aswk post kotorma rok, central leader rok phu, hai phu, kaisa sa si ani case no sachoi rwmiya, case no naimiya, hwnkhe a post no narwgwi twma khainai hin, hairok khe koto rokom borok ano blame rok khlaio. Otoni karonwi ani post no ang yakarwi ang somorthon hisabwi nai tabuk joratwi tongsinai hinwi sai rwkha. Hinkhe ang khanasoni bisingo ang taisingo ani chini Kathalia Mirza Rajapur constituency o je ADC o batainai chini Da David no ang phone khlai saka, Da David, ano kisa zero bamu twigra di ani sak treatment khlaijaknani bagwi. Ang hinkhe bo saka, Poncho, ang tabuk phatar hasteo tongo, ang phaikha hwnkhe thanglaiano, nwng kisa wait khlai di, hai hinwi nai ano taisingo Da David bo sahono a kok. Hwnkhe bo bai baksa khe treatment khaijagwi nai. Hai hinwi nai wansuk tongmani. Tei kaisa kok bo khiro hwnkhe, kwbangma lukurok oboni swkang bo nwng bai phoning calling khai chwng interview rok rikha, news rok dakha, aboni yagulo lukurok kwbangmano comment khaio, nwng hwnkhe BJP thanani bagwi dol thumwi tongo, aboni bagwi resign rwo, hai kha BJP phaisingo rang gola rok nuhunwi abo nahana bagwi dol thumwi tongo, omo hai kok rok achaijak tongo, mane buini comment rogo. Phiya ba obo bwswk jora twi kwbwi bahai kisa sai khwnagra di. Actually, ang jodi no BJP thangkha hwnkhe to media norok jara media tongnai rok nichoi thangya ko, dol thumwi tongo hai media nungnai. Abo khe ulni bepar, thangnai thangya abo to ulni bepar. Ang to tak jora to thangya khuna bole. Thangya sinile norok bahai khe ang thangkha rok hwnwi nai norok viral khlai tongbo, omo hai khe belai khe chaya. Ang norokno yak romwi khulumo. Jodi mane comment ta khlai lai di. Jodi ang thamani media o nukha hwnkhe tarpore comment jesa phano khlai lai di. Kintu borokno ang tini resign rwkha ani post no, bo onno party thanai, bo hai party thanai. Kintu je thangya sak jora twile nwng bono bad comment khlai miya. Omo khai ani view. Ang jotono no amono koio, omo hai bad comment rok ta khlai laijadi. Bisini kokno wansugwi haino comment khaikha hai ta na? Acha, hwnkhe tai kaisa hwnkhe, nini je post tongmani obo no yakarwi thinango Tipra Motha o nwng bwswk jora twi samung khai thanai, post kwrwi phano ba post tong phano bwswk jora twi swmai tangjak tong bubagrani logi? Dophani samung tangnani kunu post nangya. Chini bubagra bo sao, dophani samung tangnani khe dophano jodi kubuino dophano hamjak hwnkhe kunu post nangya a borokni. Chini bubagra bo same a kokno sao, ang dophani bagwi samung tangthini nangkha hwnkhe ani chairman post phano yakarwi tophano ang dophani samung tangnai. Ang post no hamjakya, post torjakya. Jodi bubagra jodi post torjak hwnkhe tini bo montri chai tongma khamu, minister chai tongma khamu, uskot twi bo tini guri tongma khamu. Omo hai khe dophano hamjagwi bo tini sacrifice khlainai chini dophani bagwi tak jora bo kok sai tongkho. Ang bubagrano belai kheno hamjago ebong chajago. Bubagrano. Bubagrano. Mane thinango fight khai thanai je. Fight khlai thanai, mane fight khlai thangnai bwskango bubagra to sain tongkha fight khlainani bagwi. Ar next o chinta dhara nanai twma wngnai wngya, abo to bubagrano decide khlainai jotoni bagwino. Tei kaisa lukurokni swngmungo, Tipra Motha state government o government khai mayani bagwi tei plus Matabari constituency omo hai rok bo haino winner mane kwplai wngwi manliyani bagwi o jaga o tongwi manliya, aboni bagwi oino jaga thangna nai tongo. Oborok le bwswk jora twi related tong? Actually, mo haiya kok khai naidi, aswk bosor 2000 sono Rua marka IPFT nukha, aboni swkang TUJS rokno nukha. Imo hai ancholik dol isuk bosor wngkha ang nukya kho, chwng hare phano chwng jitijak, hai khe ang bwkha ma tongo. Bahai khe bwkha ma, tabukni i Tipra Motha o. Bahai khe hindi kunu ancholik dol omo hai record khlai maya kho, Bidhan Sabha o thangwi, birodhi dol kunu ancholik party, National Party bai seat bakjak seat bakjak ya kho. Omono chwng kechen phano chwng kwplai hinwi nai wansuk di, chwng salsa ya salsa kwplai wngnai no. Phiya ba swba twma party khlainai khlaiya, abo to ulni bisoi. He, hoto ang tini Tipra Motha tong khna BJP thamano, bo khna Congress thangwi mano democracy o. Kintu jara dophano srai srai hamjaknai borok rok, bo dophani kok sawi no thanai hai se. Tabuk jora twi nini sak do hamya no wngkha, bwswk balokha tei thinango sak rok naijaknai hinkhe rang puisa rok bo nwng do kwrwi hinwi sao. Hinkhe chubachu rok bomo hai manani digi lama rok do tong? Emne to chubachu to ang kunu jaga to sajakya kho, emne chini ang chini a constituency ni je batainai Bir Noatia no saka, kisa nwng salaigra di. Bono simi saka, nwng kisa salaigra di, bubtwi khe ano chuba man, ang kisa treatment khlainani nangwi tongo, ang baire kisa thangwi ani dehono phunuknai. Ani sori ekdum weak, kuluio. Mani bwkha rok atka hor rogo khe kuphung mani hai rok wngo. Hama naimiya hai wngo hwnkha hwnkhe tori gorwi no ani ro nok gandaro haspatal tongo, oro chini Sanjoy sir, Sanjoy sir ano treatment rok khlainai. Motamoti Sanjoy sir no ang belai no ang tini media bisingo ang proud ma rwo. Chini oro Twiwandal PS o Sanjoy sir khoroksa tongo, bo belai belai rugi no kaham khe treatment khlai naio. Ekdom hor dibor 12ta 1ta thang phano bo kaham khe treatment khlai naio. A dino ang respond rwo. A dino ang bazaro bokhol kitingwi kwlaimani jorao kwlaiya, ano khoroksa romwi achuk rwui nai auto reserve khlainai ano haspatal twrang kha keno chini Sanjoy sir ano emergency khlainai oxygen lagoinai saline rok lagoinai ano songkha, hor diboro 12ta 1ta dige thangwi nai ano Sanjoy sir swngo, "Tabukle Poncho bahai wngkha, nini hama rok na naima kha kaham khe?" "Kisicha sir naima kha," hinwi ang ma saka. Omole ang real ghotona no sao, ang kunu ang dalar no ang sana thangya, ang dalar bo ya, jara dophani bagwi samung tangnai, borok kunu dino dalar saimiya. Hwnkhe nwng hai YTA warrior o do Tripura haste kwbangma, tabo Tipra Mothani bwkhaktwi. Hwnkhe borok nono kebo phaida naiphaikha, bahai nini sori rok, bahai rok kunu communication rok twi rok? Emne communication khe miya akhligo khlaikha, chini sir Runel direct no bo ano phone khaikha. Poncho nini news nungmani, nini sak chaya hinwi nungmani, omo nwng tak busuk jora twi nini sori rok bahai rok tong hinwi ano bo sungkha. Hinkhe ang saka, "Sir, ang kisa baire o treatment khlaijaknani thana nai tongo, kisa financial to kisa crisis no tongo. Haiphano ani oroni ani bwkrani puskuni no ang no 20,000 khe bondok rwkha. Rwui nai tabuk thana nai tong ta." Aboni pore khe uko tai khoroksa wansa ro sutkora rang 20,000 nakha. Omo hai khe choli tong hwnkhe chwrai mangni ani bwsa chikon chikon mang tongjago, borokni thik moto tuition bo khlai maliya. Ang niji se tangnai saichung, tai oro tangnai bo kwrwi. Hwnkhe ba omo hai poristiti wngkha ta. Omo hai obostha. Obostha o tong ta. Hwnkhe oro wngkha nini bwkrang para se tong nwng na? Ang bwkrang para tong. Para khe boro? Ani asol para khe Tulamura actually. Ang tini ro phaimani 13 bosor wngkha. Ang je hini ancholik party nokhormani hoite ani nok bai ang onek chalaikha ta. Karon ancholik party khlai ang to aphuru election somoi bo nwng nichoi nukkhna nwng to news o tongmani ba. Ang ani Matarbari constituency o ang Bir bai baksa election paiyasak jora twi, je hinwi obosak jora twi ang to oron tongo. Khe ang to dophani bagwi srai srai khe samung tangwi nai phaikha. O jaga rogo mane ani oborok de kunu bul rok de tong abo saimiya. Kintu dophani bising twi phano, dophano hamjakmani bising twi phano chwng sei democracy ni rule no nahanwi chwng tini ma saka chini borokno bahai khe mwthangjaknai a kokno bo chwng ma salaio. A jaga de ano ba bwkha de koijak saimiya ani family ni borok rok bo. Ang ani bagwi onek din dhore no ang oro tongphaikha, ang ancholik dol khlai sengla bai ang separate wngwi tongkha nokni hai se. Omo jotono saimano. Ani nok bai ang kisa separate ma wnglaikha ta, omo to tai. Paithak nwng lukurokno tamo kok kwcharno muchung sagra sidi? Actually, paithago khai ang jotono no sanai je thangkha hwnkhe ang jodi onno party o jodi thangkha hwnkhe media twi no nuknai, Al nukya sini swkang. O poncho resign rwkha, rang lubi, BJP thana naikha, ba Congress thana naikha, ba CPM o thana naikha, ba tini Trinamool o thana naikha. Actually democracy rule o hwnkhe nwng jeno hamjak thangwi no mano. Hai phano jara dophani bagwi samung tangnai, bo soi soi khe jara dophani bagwi samung tangnai, wansuk yabwi babi yabwi phot chakle thangya. Bo thanani phano kaisa wansugwi babiwi thanai hai se. Thinang wansuk sujiti thano. Abo hai kunu wansuk jakya kho, thinang thangno thangya, ang mo hai khe wansuk jakya kho, tak jora twi le ang ani sakno ang swkang treatment khlaijwi ani sori hamwi nagrana aboni pore se kok. Chini bubagra o sao, jara norok thana muchuk khe thangdi. Kintu bubagra saichung phano fight khlainai omo bastob kok. Bubagra kintu bubagra je khe phano kaisa chini borokno, chini 20 dopha, 20 dophano kaisa kaisa mungsa mungsa rwnai ni rwnai. Haini bagwi jotono bubagrano loge rwdi, twma khainai jara obo hwnkhe ba bubagrano loge rwi tongradi twma ongya nailaigra ta. Ani samung. Acha, last paithago nini family kisa sagradi, khorok bwswk cherai tong, mane nini family member rogo. Ani family o bwsa bwrwi mangnwi tongo. Okra class 8 o porio. Hwnkhe kusu khe to chwrai kho, tak phano obo ya kho hai balwari rogo poriji tongo. Ang bo arthik durbol ba bui hai rang bai bo nursery rogo rwi man jaya ba. Ang si niji, ang bektigoto saichung si samung tangwi nai obo jaknai hwnkhe ba chole thanani. Omoni bagwi no kisa sak bo obo wngwi tongkha ta. Hwnkhe chwng bai kwrwngma bagwi belai belai hambai nono. Nono bo belai kheno hambai, dara. Ai bukhuk song, norok khna kana, chini takhuk Poncho Poddo Murasing bai chwng kok sakha, bo wngkha YTF General Secretary ni resign rimani yagulo no kothoma achai phaimani, kubun party o thanai, hai thanai, hai rang, phiya omo haiya, real fact, hai khe ba ground report, norok khna kana boni khuktwi, saksi dress ni naithok phano bwkha hai khe ba bisingo kwbangmano birman, kwbangmano tekto. Omo haino boni sak bemarni bwkhaktwi, boni life o, boni family o cholwi thangnani, bwskango agoknani belaino problem o kwlaijak. Oboni bagwino post no simi twi tongyawi, barjano side o tonwi boni sakno hamrinani, family no taisa phan kwrak khainani, potripot wasungmung baino resign rikha hinwi kothomani bisingo sai khna rikha. Norok bo srai srai wngkhna, nai tongdi Choya Karwi Jorani News.